Ei, bula vinaka, qo ga na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi kece sara. Keimami dau taleitaka na vakadredrei kemuni, keimami dau taleitaka tale ga na nomuni dau sema mai. Ui, taci. O keda tiko qo va na retio, ratou vakarau, keda sega ni tiko vei kau me tou vakasasa vua. Au sa raici iko nomu sa tekivu me, hey! Au vaqo sa, o taci beka na nomu, keitou vakasasa vua tiko vei kau se cava. Qo dua na noqu job number two, au koya na cakacaka qo na vakasasa. Ui. Vakasasa, na siwa, o nunu, waidranu, waitui, kece au dau taleitaka. Vaka mo dau taleitaka sara. Nunu vanua mamaca. Nunu vanua mamaca me kasa. E dau taleitaka tu na cakacaka qo, na se tu mai na koro, dau taleitaka sara. Vakasasa vuaka, e? Vakasasa vuaka. Caka dua ni vuaka na kena veimataqali. O kila. Vinaka, tou tiko ga vua na vakasasa vuaka na itaci, tou qai tale mada veikau qo na veikau mai Kadavu. Mo na vosa tiko vei iratou na veikau mai Kadavu. E sa na vica na siga se qai oti qo, se bai cavuta tale na ovisa. E 5000 na vu ni marijuana. Oi! Io, sa vaqarai tiko qo o cei na kena itaukei. Era tukuni ni ratou qai ga, ratou raica na ovisa, ratou sa cavuraka, ratou sa vakatataro kea, o cei na nona teitei qo? Sa qai tukuna, qo na ni qo, sa qai caka na veidusi vakaoqo. Se vaqarai tiko ga qo, o cei na itaukei ni 5000 na vu ni marijuana ka baci cavu tale qo mai Kadavu. O kila e sa fatu beka na teitei. Sa qai ga na cavu, sa qai ga na tei, eratou tukuna tiko na noqu turaga naita mai Kadavu, ni na sorena ga, na gauna ra lai cavucavuni kina na ovisa, na sorena era lutu. Ko ga ko ra tubu tale mai. Sega mada ni kilai na kena dina. Se ratou vakanadaku ga na ovisa na cavucavu, sa qai tale ratou na turaga naita na teitei. Qo e lima sara ga na udolu, tamani marijuana levu sa tei tiko, sa veve roboti Kadavu taucoko tiko. Na tei marijuana sa caka tiko. Au raici Dems qai tukuna na Kadavu. Io. O Dems vaka me sa wadra balavu, vaka me sa rere. Warai, koya vaka me sevaki au tiko ni bata o nodratou na mai Kadavu. Vaka mo sevaki au tiko. Au gole dua na sevens mai Kadavu. Au taroga kina dua na turaga. Au taroga dua na turaga ni Kadavu. I naita, io. E vei mada na tikina i Kadavu qo e levu sara tu ga kina na marijuana, tei tiko kina vakalevu na marijuana. Na cava sara mo lai taroga tu kina vaqo? Sega, au vinakata mo taroga, de sa roboti Kadavu, qai vaka ga me qo ko na nona itukutuku tu na koya naita. A warai tale ni dua la na tikina. Sa the whole island sala. A veve yanuyanu kece sala i Kadavu sa tiko kina na ka qo. Ia na itukutuku vei kemuni na wekada, vakanuinui vinaka tale tu ga vei ira kece sara na liga ni veiqaravi ena noda veikeba ni mataivalu. Oi, a cava, a cava mai na Vualiku, mai na yasayasa vaka-Ra, Ramusudovu. Ramusudovu na sotia? O ira na dau kena icavuti tu ya. Na veivaluvaluti ena buca ni valu. Oi, oi, oi. Na veivaluvaluti ena veikeba kece sara ni vanua ni Musudovu. Dua na ka na noqu dau taleitaki ira. Ni cakacaka qo era dau marautaki. Eda kila, o ira na vaseavu tu ni rarawa vei ira, ni so na yakavi vaqo ni o tu mai na cakacaka na Musudovu. Tou sema tani vei ira na Dredre Ga Mo Cegu, tukuna o ira, qo e dua na ka dau vakamarautaki keimami. Au nanuma de ratou sara na sotia mai na keba sa ratou lai Musudovu. Sega, o ratou na. Oi, vaka tu na qai vana buca ni valu na lai Musudovu. Sa dau tukuni vaqo, sa lako mai so na wekadatou na vosa, ratou kei ni Dovu. Me ra sa gole mai, me ra sa mai vaqaqara qeqe. Ena noda veikorokoro. Sa qai dau caka na kena veitalanoa. Okei, keitou musu na 25 na dola, iko vakarautaka na kakana. Me veidonui tiko na veitalanoa na matanigauna vata kei na kena lai oti. Ia ke sega. Ke sega. So vei ira na taukei ni Dovu dau kalouca, dau kama na nodra dovu. Oi, ni sa kama na veidovu, kena ibalebale na sa na lutu na. Ena vaka, baleta kevaka na bera nomu musu, ke na bera na nomu musu, ena vakavuna vei iko na ca ni dovu na kena totolo kena. Ni sa kama. Ni sa kama. Koya me kama ga vaqo oti sa na biu. E duidui tale na kena isau. O cei vakama tale tiko na veidovu? E so vaka me ra dau gone katu. Ka me ra sega ni dua vata kei na ka veitalanoa, so era na kita tu vaya. Iko sa bau cakava na cakacaka na Musudovu? Musudovu, sa bau kitaka na cakacaka qo na Musudovu. Qo e dua tale ga na cakacaka sa bau vaya tale ga. Iko sa bau gadrevi kina na vosota. Au se Musudovu, se tawa ga. Oi, au noqu bula taucoko, ratou qai na gone mai na koro, se gone tu ni vuli mai na koro. Dau cauravou mai na koro, dau raica ni sa ra qai via, ra qai ra lai Musudovu i Ba, ra qai ra lai Musudovu i Rakiraki. E sega wale ga, e sega wale ga ni o keimami na Vualiku, so ira mai na Sivara. Era dau gole yani na veitikotiko mai na veiyasana, so ra lai saga me nodra hall, so ra lai cakacaka me baleta ga nodra vuvale. E dau cakacaka fana. E so ra kalouca sara ni sega ni vakacavara vinaka. Oi. Dau lako vaqo, da dau lai sema veiwekani tale, so ra lai vakawati mai kina. Cakacaka kamikamica, ni o raica so na video lako tu, o so ra biliga tu qai on tu na music. Scrum! Via lailai tale tiko o Peni Matolu kei Frank Lomani ni sa on tu. Tou biliga e dua na motoka. Dua na lori levu ni Dovu. Lori ni Dovu. O sarava, vairale tu qo na Facebook. Ia vinaka, dua mada na italanoa vei keda na yakavi nikua me sa tini kina na noda Dredre Ga Mo Cegu, ratou veitalanoa tiko ratou le tolu na turaga. Dua kai Amerika. Qori. Dua kai Samoa. Vata kei na dua na turaga ni Viti. Nice. Tukuna sara o koya na kai Amerika, "We are the first people to go to the moon." Oh my gosh. Tukuna sara o koya na gone ni Viti, kai Viti, "We are known to be the fiercest jungle warriors." We are known as fish spear. We kill people, we cook them and we eat them. Sa rau pirai o koya na kai Samoa vata kei koya na kai Amerika. Sa. Oti ya sa qai vinakata o koya na kai Samoa me tukuna e dua na itukutuku me rau lusi kina rau na qo. Ratou na kai Amerika, o ratou matai ni ratou lako vanua vula. O ira na kai Viti, so na tamata vakarerevaki na gauna ni gauna nodra sotia, jungle warriors, e? Era sa gauna ga ni vakamatea na tamata, era vakamatea sara, era vakasaqara, era kania na tamata. We are known as the cannibalism of the Pacific. Sa koya na kai Samoa, e vinakata o koya me dua na itukutuku me na tukuna. Me rawa ni bitaki rau na qo, vaka ga o koya na kai Samoa. We want to be the first people to go to the sun. Vaka sara qo na kai Amerika. What? Go to the sun? You can't go to the sun, it's very hot. LOL. You guys gonna get burned. Vaka qo o koya na kai Samoa vei koya na kai Amerika. Bro, we are not stupid. We're gonna go there during the night. What do you think? I'm stupid. We're gonna go there during the night. Vinaka vakalevu sara turaga kei na marama, sa na cava i ke na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni Siga Vakaraubuka nikua. Vinaka vakalevu na bogi ni veiyanuyanu. So sa toso qo vana vanua ni nodra gunu yaqona. Vakanuinui vinaka na Dredre Ga Mo Cegu ena dua tale na macawa qo. Tou na qai mai sema tale. Drau wale na showcase. Ena Dredre Ga Mo Cegu ena macawa ka tu mai. Da vakavinavinaka tiko vakalevu na veitokoni vinaka nei Bakers Fresh Breakfast Crackers. Na le tolu qo na Dredre Ga Mo Cegu tou qai sota yani ena soqo levu ni Fiji Showcase. Nomuni itokani Mike Radua. E, Samuel Turagatani. E, o Demisi Kakaya.